White spike. Ito, suntukan sa labas, suntukan sa labas. Okay, mabilis. Tabi mo na. Rada, roll. Rada. Next, go. Crap. Next, slow, ang slow, go. Now, Slow. Slow. next, stay full. Mabilisan. Down. Crap. Next, go. Ano? Tuhan yan. Mabilisan. Next, Tagashi, go. Slow. Crap. Pedro. DOG. Crap. Stay full. Content. Wala na tipo. Tigas. Abangan natin. Lang natin TP ah, di tamad ka. Gigi. Uy, bulag nila. Take over. Jansky. Tara, pasukin ko na. Si Miss nila, ikaw daw. Ano to? Oo. Pati mula. Tara. Target chance. Dagan sa chance. Dalhin ko yung ano, yung jury nakatoka sa Okay, akin. Charles na. Tara. Hindi na yung mga Ready? 3, Sige, Las Vegas, go. 1, go. Go. Nakalas Vegas ah. Dati lang, nakalimutan niya. Sige. Wala. Jury. Jury. Ready? 3, Patay. 1, go. May naka-escape. Patay. Teka lang, hindi ko Blind ko. yung Jansky, pre. Tangina mo, sagot tangina mo. Pero kita, ito. Nakastick ko na, 3, 2, 1, go. Ay, nakatakot. Jansky. Yo. Ito. Ayun na, himulage na. Namoy slow. Okay, banat. Gigi, slow. Dropping. Advance. Baby. Ready? 3, 2, 1, go. Ayaw. Girep. Kanisa mga lubir ko nga panagot papel. Banat. Ano ko? Ay, talaga. X2. Ready? 3, 2, 1, go. May lang ah. Las Vegas, go. Yung pakusan. Si Drip tak ko na sa luyo. Oh, delta. Kita mo, go. Kita ang delta. Sige. Jansky. 3, 2, 1, go. Jansky. Ready? 3, 2, 1, go. Go. Banat. Next, pwede niya. Spec niya. Go. Okay, banat. Patay. Miss. Tara, ready? 3, Himulage. Pwede na mo slow. go. Gigi, go. Netin na, go. Ilat. Wala na, shield. Patay. Gadget point. Bigas. Kami, Bigas. lahat sila hawak ako. Crap. Nasa Leo. Go. Ikaw na ginis ka. Crap. Patay na po play YouTube. Jiren. Balik. Chart na. Skiller mo doon eh. Ayoko na sa Leo. Tama. Ala. Ikot sa farmer. Wala na, di ba ako? Skiller eh. Sila nakano lang ako. Hindi kaya, jury ulit, buhay na naman. Rapping. Moy. Paslo. Meron. Jury. Ipik ka nini, kundi po. Rapping. Ipik kan po. 2, 1, go. Ayaw, charis. Naka 55 set lang ako. Okay, libre na. Tara, Jansky, ready? In 3, go. Ayaw, mamatay. Nadir. Blink. Delta ko. Las Vegas, go. Jury. Ready? Ilang 3, 2, 1, Down. Next, go. Dropping. Las Vegas na lang. Dropping yung fetch. Wala na. Asa mo? Las Vegas, patay. Crap. Next. Herbita, asa mo to? Herbita. Bak mo na, bak. Go. Darkness, 3, 2, 1, go. Darkness. May sila. Awit na siya kay. Unahan na siya. Okay, muna. Gamit ko ng TP, no? Gamit yung TP. Wag, sa loads. TP lang yan. Pag nabawasan sila kalahati. Back na. Sa dalawang hita pa to, pre. O, basta yung TP. Ayun.